Hej, cześć, siemanko, z tej strony wasz ulubiony youtuber. Dzisiaj pogramy sobie w Brawl Stars. Tutaj nie, mamy Brawl Stars. I sorry, że tak nie było odcinków, ale mam mało pamięci na kompie i może zaczynamy. A piszcie w komentarzach, czy mam fajną tapetę. Dobra, zaczynamy. Tylko ściszymy. No, nie wiem co do was mówić. Odbieramy sobie te dzieci. Dobra, mamy to. Może jakaś skrzyneczka będzie? A nie, do bóla. O ja, co to jest? Pakiet odznak. Pakiet odznak. Nie umiem czytać. Odznak. Pakiet odznak. X lol. O, siema. Daj mi to. Zobaczymy, jakie mamy w sklepie dzieci. No. Jeszcze? A, to będzie za jeden dzień. To teraz sobie wejdziemy w znajomych, tutaj żeby wam nie przeszkadzało. 20. O 22 grała. 99 dni temu. O, patrzcie, to jest moje stare konto. Maciek, widzicie? I patrzcie. Dobra. No i tego mi się nie dało wyekspić 8 bita, nie? Dobra, może gramy sobie w parze, albo... No, w parze lepiej. No. Dobra, czekajcie. Dobra. W ogóle nabijam na tej... Na nią 15 rangę. I... O, siema. O, Krill. Oh boy. Fuck. Nie mój ziomuś. Dobra. O, idziemy. Ale to jesteś, siema. Dobra. Dobra, idziemy do tego Krilla. Ja pierdzielę. Patrzcie, w ogóle te krzaczki znikną. No widzieliście? O! Trzeba to rozwalić. Takie, teraz piszecie w komentarzach. Maciek, czemu tak mało energicznie? I teraz, siema. Czekajcie, zaraz wam dokończę. I takie, czemu tak mało energicznie, a ja jestem troszkę chory. Siema. Zabij go. Sorry, ale mama przyszła. I... no, wygrali... Jesteśmy na drugim miejscu. Ale karnet bojowy będzie. Zadymiarski karnet. Dobra, 10 gemów. Ile teraz mam gemów? W ogóle chciałbym mieć tą mega skrzynkę tutaj. O tą, co nie? I w ogóle, co ja miałem? Dlaczego? Dlaczego? Jeju, o, teraz mam 28 gemów. I możemy sobie coś kupić. Albo nie. Albo...
szkoda. Tikety nie da się kupić, więc jeszcze solo raz i koniec będzie odcineczka. O, dawaj na tego Daryla. Opa. Bum! Widziałeś to? Widziałaś lub widziałeś, widzu? O, patrz, to jest łatwe. O, szybko chodzi, nie? Kolcik, elo. Fuck. No dlaczego? Dobra. Przegraliśmy, wygrać nie mogliśmy oczywiście, dobra. Także szkoda. A chcecie zobaczyć moje zadymiarze jeszcze? Patrzcie. Albo jak nabiję na nią, jak nabiję na nią, jak nabiję na nią, 15, to wierzcie, to będę nabijał. Co to? O ja! Co by było za to? Nagra? Nie. Dobra, to by było na tyle. Siema. Pum!